Ita, isagot mi kada kayo ti istorya ana paulwan. Ilaban dagiti insekto. Tampok itangal daw iti pannakigasang-gasa ti Mortal Al Hero dito'y drama ana paulwan. Alipugpog! Anya mo rami denta dito'y torod pulas. Napintas ti agpalailang dito'y apong. Nagpintas ti mabuya. Gaputa matanawan ta ti intero akataltalunan di ta baba. Katurturudan met iti agsumbangir a masikiganta. Unag paiso. Kasla na yaplag nga ikaman ti bimalito kakapagayan. Kamatan tanawagan ta. Nagpintas abuyaan apong. Ganda ni maapitan dagita apagay apo. Inton madamdama apong. Mapantad di ta kapagayan. Anya rami denta dito'y torod. Apong. Adda mensahe manipod kadagiti babasit anabiyag. Isutiga po na nga data ita ditoy. Anya babasit na biyag. Dagiti kadimanan ansisik. Saan apong? Anya nga ron. Dagiti insekto. Anya! Di mo ibaga nga balin ka man na kaslakuton lati kadakkel na. Saanen anas ken nga agbalinak met anak kabasbasit. Tapno laeng maamwak ti parikot dagiti babasit anabiyag. Umanayan ang makasarita kida apong. Ha? Makasarita ta dagiti insekto apong. Agsauda met akas kada kayo at tao. Saan nga amin a tao? Ket mangeg ken maawatan dati sa uda. Anya? Oray siya kade. Makasaritak mo't dagiti insekto. Wen apong. Babanday ta itipan nakabalin ana ited kan ka. Si putam ti aglawlaw mo no kasarsaritam ida. Ha? Apay? Amangan no da makangag kan ka sa bali a tao. Ket ibagada nga agballa ka. Kanya? Siyempre, saan damat amaawatan ti ibagbaga dagiti kasarsaritam nga insekto. Tasi ka lang ti addan itipan nakabalin a makaawat. Iso aliklikam ti makisarita kadakwada no adda sa bali a tao iti asidag mo. Loko ni Kulas Tinanawan na ko dito'y turod. Siya kano ti makamo dito'y. Ha? O ni ti kuryat dayjay Ay nga taday ta kuryat. Ditoy! Adda ang ditoy ayat ti dapat mo! Apo lakay! Ha? Nagsaw ti kuryat. Ne? What? Nagsauang! Siyak ni kuryata! Babae ang akuryat! Ngam siyak ti pangulo! Dagiti kuryat iti daytoy aturan! Ha? Maawatak nga paiso ti kayat mo ay baga. Makasao kayo nga insekto. Kat! Makasao kayo man! Da kayo at tao! Gusto ti imbaga ni Kulas. Ay, Am moment! Di madaydayaw ang ulas! May sa a prinsipe Nicolas! Kapo may sa tilalaki nga anak ni Tigyusan dagiti angit! ne. Am mo nga talaga. What? Naglabayan! Tida ka? Awat! Isaan mi amabuan adaman! Nang runa, numay baban kadagiti nababatak abanswa! Kasta? What? Tatsi ka? Mas taaw ka nga ta? No apay, kaamok tinagan mo? Am mo nakmat. Aging galaan itinagan mo? Sika ni Apong Buabot? Ne. Am mo nakagpaiso. Nalatak ka kada kami na insekto. Kapo itinagan mo. Ngam, saan atinagan mo ti pagsaritaan ta? Nadikat, idakal
sige. Ibagam, tadumngega. No kasta? Dahito iti dakkel a problema dagiti mannalon. A problema met lang dagiti insekto agagayem dagiti mannalon. Agyamanap! Addakan! Gayam kulas! Ha? Dudon? Oh, ayan nga dagiti kakadwam. Awandan! Ha? Anya tinapasamak. Kita ngamin dagiti pagay ha! Grabe din na may anda! Iswa nakaluksaw ti Manalon! Ah, Mangiramraman dagita bisukol! anya? Kita man ni! Nagaduda! Mas grabe dagita piste ha! Ngamda kami! Iswa nagtutulog kami! Da kami ang nabati! Anya ti aramidan niyo, Dudon. Aggugubad kami! Mangiramraman dagiti dadto mga insekto! Iswa may ramraman kami akaluksaw! Dagiti agi pugpugsit iti sa bidong! Anya? Adun pinatay ka na kami ang nasa bidungan! Sa bali lang! Dagiti tiniliw, dagiti agtaltalon! Adamat nagtiliw iti Dudon? Aduda itan! Ket bason dagiti sabsabali nga insekto! Mangiramraman da! Ha, di man kon gisaw dagita adudon. Isuda, di mangiramraman. Ngem, nakarkaro kayo kanumat a kontrabida kadagiti mannalon. Taagasem met aya. Di pa'y nakadawdawa dagiti pagay da. Ngem, arigyo ket ginapasan. Ngam san kami ang mangiramraman. Akas iti imbaga ni Dudon. Agpapada kami akagura dagiti Manalon. Iso asaan ko mga agpapabasol dayjay adudon. Kokak. Heh. Saan man akasla kalaingan nga agsasaw dagita apeste. Kokak, Ne, kokak. makaluksaw kan samatan. Kasano? Agpipin na basol da. Idinto, tagpapada damat apeste. Kokak. Idinto, tada kami atokak. Ket awan met basol me kadagiti tao. Kokak. Mangmangted kami. Iti sida dagiti tao. Ngaminton agitlog kami. Di pala nagsaka dagiti napasaan nga iklog me. Awanan takanan da bisukol. Awanton ti mapasaan. Anya? Wen met. Okak. Dagita ang bisukol ti piste. Kan dagiti dodon. Kadwa dagiti dangaw dagita apiste. Isuak kagurami ida. Agpipin na basol kayon at talaga. Wen. Ngam awan basol ko. Da kami atokak. Da kami ti talaga amay ramraman iti basol dagiti peste. Saan kami apeste? Gayam kulas. Iso asaan kami kumamat amay ramraman apatayen dagita at tao. Hay! Makapakatawa kulas! Unyarod apong. Agipulong dagiti amin ang nakasaritak nga insekto iji kapagayan. Nagipulong mat ni Kuryat. Siguro, agpabasol met. Wan, gapota maibusan ti pulida. Anya met ti parikot dagiti kuryat apong. Nasumok kano matan dagiti tao. Ha, tiliwon ida. Kat iluto da ida iti agburbura ka mantika. Ah, agpapada nga roden at problema da kada dudon. Masigurado. Ado pa'y nga insekto tiyo masidag. Amang ibagay ti problema da. Kadagiti pada da nga insekto. Kanti problema meten adagiti tao apong. Weng! Adun nga insekto ti saan anatalgad iti imatang dagiti tao. Gaputan na sumukan ti tao at tiliwan ida.
Ket aramidan da apulutan. Dagiti abal-abal, ararawan, itlog ti abuhos, dagiti anak dagiti dadduma pay nga insekto, akaarngi dagiti abal-abal. Awan met ti makalasat kadagiti naglulukmag nga iggasda, nga ibati da kadagiti ubog tinyog, gaputa ibusan dagiti tao, imasen da apulutanen apong. Hay, wen, hay! Naglulukmag dagiti agpukunail nga igesda, kadagiti ubog tinyog. Amin nga insekto, agproblema da ita, ket agpapada da pa iti problema. Kasano nga rod masulbar dayta? Dayta ti pagsasaritaan da iti maangay a meeting. Ha? Ada meeting da? Wen apong, Ne. masapul nga agmi-meeting da, tapno agtutulag da. Apok! Amin samot ang kita ti insekto, kat adadan ditoy. Unyarod apong, dito'y ngamin naggapasan iti pagay tinaituding a pagmimitingan da. Kikinawatan mo't lang at dagita. Awan ti problema asaan a masulbar, no agsasarita iti nasaya at dagiti masaknan. Amom dayta apong. Huwag magkiti ah. Apay nga ta, nga awan pa'y dagiti daddo mga insekto a peste iti kapagayan. Amangan met no saan da nga umay. Ang yapay nga insekto ti awan aya. Dadangaw kan bisukol. Bisukol? Awan da pa'y apong. Ay, atong na kami. Pangasiyo. Ha? Ne. Apay nana. Ay, anyat napasama kamsa. Nilakay ko. Rinaot nagitipada na aman nalon. Patayan dansan. Anya? Pangasiyo, tulungan da kami. Arayatan nyo nilakay ko. Sarutan da ko, ma. Apong, sumurutakan ko ana. Da kayo aming nga insekto nga da ditoy. Di kay pumampanaw. Agsubli kami matla dagos. Nabnablon nila kay ko. Binulbuludak. Apay, Anay, anya ka no ti basol mo kadagiti ng raot kada kayo, kabsat. siyak ti pabasulan da. Tuwa pa yan. Napiste dagiti pagay da. Dintutan dagiti pagay ko. Kat basit lang kinapiste. Apay nga asika ti pabasulan da. Huwag nga paiso. Inyabog ko kanon dagiti piste. Kadagiti talon da. Linuluko a pamabasol. No kasta. Gapuman matlangan iti insekto ti gapuna. Awan basol ko no napisti dagiti paagay da. Sadot dakit di Gamsakit din ti pabasulod da. Idaron ko dagijay. Karbangam dayta kabsat. Aramidam ti imbagam. Di ka madanagan. Kitaan mi no anya ti maitulong mi. Tulungan da ka. Ay, kulas. Awan mo't dito yung dagitay pinanawan ta nga insekto. Ado ti sumagmamano. Natay. Dakas lakit di ti napasamak apong. Ay, hindi nga tat napasama. Babaeng ti makitak a pagilasinan. Naggugubatan dagiti insekto. Anya? Ket dagiti makitkita taan natay. Isu dagitan dagiti naabak iti gubat. Kasano nga rupitan? Ha? Ay, kabisadok dagita nga uni. Ay, kulas ako. Apong, Sa nga pangan nga uyo kanti agturong dito'y ayan ta. itay paylayang an nasirayak ida. Kunak no saan adito'y titurungan da. Ngayon dito'y gayam. Ket data ti punteryada. Anya? Agsagana ka apong. Dagitadan. Apayan! Ay, kumpat damat namin kanyahon! Ay, sinudan na ko na po! Da kayo nga uyukan. At parbang kayo. Saan ani apong pubuti tao anang dangran kada kayo? Ay, mataya kon! Anay, masiludan amin na napasot ni Bagay! Dumngag kayo. Da kayo nga uyukan.
Pagsagana ka, Apong. Papanawag dagita nga uyukan. Alipugpog! Wanya, kinunam as si katipan na kapangulo dagiti rimmaot nga uyukan. Kita am tinamayan nyo kini Apong Bubod. Naranggas na kami. Naranggas, dagiti tao ko na kami. Ibusundan ti pulimi. Ngamsaan nga amin at tao. Mas nop dagiti naranggas kada kayo. Agasam, tanda ni amin nga umok mi iti kabakiran. Kat dinadalda. Inalada dagiti gispailangan nakmi. Inalada dagiti dirumi. Amin apakairanudan da. Iti naramid mi nga umok mi. Kat inalada. Ha? Rawat da iti diro. Kat may saday talakay. Anang sisip iti dirumi. Aniya? Pweso na nawatak. Nagsisip iti diro. Misala siya kilang dadal iti umok ya. Ay, ang kapatan lang ni bibig ko. Yakmatin may mula ka iti matak. Aganos ka Apong Bubod. Nay, Di ka madanagan. Umpes tumot lang dayta nagkabibaw asubil mo. Maimulagat mo tumot lang dagita nagkusipet amatam. pasensya kan amalakay. Sikatin ang dasalan tipong tutmi. Sumulidakil ka. Pangulo, iti limarup nga ayukan. Kasaritak tiri na yun. Anay. Makamuka. Ang pangasim. Palubusan na kon. Tap na makapag-report akmatan. Sige. Ngambalagan ka. Tila ang kinapudno ti report mo. Tano saan? Nadawal nga lipugpug timang dadaal iti umok yo. Ket awan to ti uray maysa makalasat kada kayo. On, Agkari ka. itinagan dagiti amin nakapadak. Nga uyukan. Ikari. At ilang agpaiso ti report ko. Sige. Mabana on. Princess Aguilos. Mabigadan ako niya Sige Apong. Sagidak dagiti nasilodan apas at tibagim. Tapno maagasan kan. Ay, nagdarasan nga impas dagiti limtag. Asinilodan ti uyukan. Pinagtalinaad ka nakakaasi iti imatang di reporter dagiti uyokan. Tapno adda pagbatayan tamang disiplina katakwada. Anya? Madisiplinaan kadimot dagiti uyukan. Amin anaparswa dito'y lubong. Manipod tao, aging ka kadagiti kababasitan anabiyag. Ket addan iti kabukbukodan akaririk na ken kapanunutan. Umay ka. Sumurot ta iti reporter dagiti uyukan. Nalawag batlaan kada kayo amin ang dagiti na isarita kada kayo? Anyat makunayo. Wan! Pinsipi dagiti angin. Agpaiso ti kinunam. Asan nga amin na napiyag ket dakas. Adda na sayaan. Addamat dagiti dakas. Isu na lang. Adun dagiti dakas. Okak. Wenman. Dagiti launay tattao. At adun ti dakas. Nasidandan. Amin akita tinabiyag. Awan ti pilyenda kan pakawananda. Huwag na daytang imbagam, Koryat. Rawat dagiti tattao. Kasmat kada kami abiso ko lang. Rawat kami mat. Dapat agad tangan mi amin dagiti mula dapagay. Balumbalas. Ala, gusto na itan. Ulimag. Seryoson asaritaan na ito'y. Kat laglagi po niyo amin anaibilin kada kayo.
Di ka aglablabas. Tapno di mat aglablabas dagiti tao amang peste kada kayo. Adamin karbangan dagiti naparswa dito'y lubong nga agbyag, iti nakay karyanda akasasaad. Ditan gagayem, tinagdibusan, titampok na istorya itangal daw. Iti pannakigasang gasa ti mortal a hero, dito'y drama anapauluan. Alipongpong! Insurat para iti radyo ni Lady Astudillo Aquino. Ganiti madireksyon, Kirby Riliera. Sound effects, June Rebutazo. Musika and computer recording technician, Mark Molat. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Alipong